Chapitre 16 au pays des oreillons et mages de l'autre. Tout inquiète en terre inconnue, tout particulièrement l'autre, menaçant par son étrangeté, soupçonné de mort barbare, Candide abat deux singes à la poursuite de deux femmes nues. Il s'agit, semble-t-il, de leurs amants. Candide et Cacambo sont ligotés pendant leur sommeil et vont être mangés par les habitants des lieux, les Oreillons, qui les prennent pour des Jésuites. L'agressivité contre les Jésuites, qui l'ont dépossédé de leur territoire, tombera dès qu'il sera clair que Candide n'est pas jésuite. Ils seront dès lors traités avec tous les égards. Là où jusqu'alors les Européens voyaient des sauvages, le siècle des Lumières veut voir des êtres humains égaux en droit, quelle que soit leur race. Ainsi, aussi, n'est-ce pas sans ironie que Voltaire décrit ici les morts les plus extrêmes fantasmés par les Européens, de l'anthropologie à la zoophilie. لا زوفولي هو ممارسة الجنس مع الحيوانات. كونديد فاش غيمشي لهاد الدار جديدة غيلقى واحد الناس دي باغباغ ولا دي سوفاج عايشين بواحد الطريقة سميتو غيلقى واحد غيقتل واحد لي دو سانج تابعين واحد لي فام نو عريانين اللي من بعد ils vont s'avérer que ان هاد لي فام سون لوغ امون يعني بحال اللي كاينوا بينهم واحد العلاقة ديال العشق. وهنا فولتير غيبغي يهضر لينا على الرؤية الأوروبية وكيفاش كتقول العالم خصو يكون مساوي ويهضر على بزاف ديال الحوايج منها l'anthropologie ومنها لا زوفولي. Chapitre 17 l'Eldorado est découverte par Candide et Cacambo. Au hasard de ce périple en Amérique du Sud, les expériences douloureuses de Nouveau Monde ont convaincu Cacambo de retourner en Europe, mais les deux protagonistes n'ont d'autre choix que de poursuivre leur route. Ils s'embarquent à l'aventure dans un petit barque en se recommandant à la providence. Le canot finit par se fracasser contre les écueils qui ouvrent la porte des îles de l'Eldorado. C'est probablement le pays où tout va bien, car il faut absolument qu'il n'y ait un dans cet espace. Espère Candide. من بعد فاش غيمشيو كنا خليناهم في الباراغواي في الامريك دي سود، من بعد هما غيحاولوا يهربوا من داكشي اللي فيه بالصدفه غادي يتعرفوا على الدوغادو. يعني كما حنا كتعرفوا في بزاف ديال القصص الخياليه ديما كتكون واحد البلاصه مخفيه في العالم فيها الدوغادو، يعني واحد البلاصه راه حتى في الدين الاسلامي كاينه رجعوا عليها وكاينه احاديث. انا ما عارفش واش احاديث صحيحه ولا، لكن احاديث على إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. مثلا هذه انا ما متاكدش يعني شرعا شنو كيتقال فيها، يمكن لكم تبحثوا نتوما تعرفوا، لكن يعرف ان واحد المدينه كانت يعني من الزمرد ومن سميتو، بحال اللي كنت قريت عليها واحد الحديث ان شي واحد من الصحابه رضي الله عنهم كان جا عند الرسول صلى الله عليه وسلم وقال لي راه لقيتها وصفها ليه ولا شي حاجه بحال هكذا. ما عقلش بالضبط على هذه القضيه، وانها كتلقى بالصدفه بحال هكذا تيهضر عليه للدوغادو انه واحد البلاصه اللي دايره ربما بحال إرم ذات العماد، يعني فيها سميتو كتلقى غير بالصدفه ما عندهاش طريق ليها ولا شي حاجه. وهنا قال كونديد راه واحد الجمله زوينه، قال لك ما يمكنش في هذا العالم كامل اللي فيه غير لو ديزاستر وداك الشيء ما تكونش على الاقل واحد النسمه ديال الهواء، واحد البلاصه رطيطه زوينه نلقاو فيها واحد شويه ديال الراحه اللي هي الدوغادو. Chapitre 18 l'Eldorado, Éthiopie et société idéale. Pas de cour de justice, de parlement ni de prison dans ce pays, mais un palais des sciences, des libertés individuelles reconnues avec interdiction pour les habitants de sortir de ce royaume. Candide et Cacambo décident pourtant d'en partir parce que Cunégonde manque à l'un des deux. اللي هو كوندي بطبيعة الحال. يعني المدينة هذه ما فيها لا حبس لا برلمان لا محكمة، مدينة زوينة كلشي تيعيش فيها سميتو، فيها غير قصر ديال العلوم، يعني لا فري فالور هي لي سيونس، لكن غادي يضطروا يمشيو منها لأن كونديد توحش كينيغوند. Et que la richesse leur ouvert des perspectives, une machine est spécialement construite pour les conduire de l'autre côté des montagnes, accompagnée de 100 moutons chargés de vivres, de présents, d'or et de
بييري، يعطيهم واحد الحواله يعني خيال معمرين باش ما ياكلوا لي ديامون وبالمال وبزاف ديال الذهب. L'Eldorado tient une place essentielle dans le conte puisqu'il marque le milieu, à la fois point d'aboutissement d'un parcours et point de départ du voyage de retour. Candide découvre un autre modèle de gouvernement et de bonheur qui se substitue au château initial. Cependant, le lieu, aussi doré soit-il, ne comble pas toutes les attentes. Entre utopie et construction politique, il reste le chemin à parcourir pour créer son propre jardin. La société idéale est un sujet d'interrogation majeur au XVIIIe siècle. طبعا نرجعوا لفولتير اللي هو بلدورادو كيشوف ان لا سوسيتي ايديال هي شي حاجه يعني بحال قلتو في القرن 18 الناس ديما كتقلب على لا سوسيتي ايديال، لكن بالنسبه لكونديد هو خصو يرجع اولا لانه باغي يقلب على كوينيغوند، وثاني حاجه لانه هو باغي يدير سون بروبر جاردان يكلتيفي بالطريقه اللي بغاها، شوف هو كيفاش بغا ولا شي حاجه اللي صايبه هو، ماشي لا يكون فيها عاله ولا غير يجي تخشى يعيش فيها وصافي. سيرتو انه كان عنده باش ينطلق انه يمشي يقلب على كينوغوند افيك اون ريشيس، يعني غيبدا حياته كانسان كي ريش ماشي بحال كما كان في الاول. Chapitre 19, le Suriname, l'esclavage. Candide et Kakambo quittent l'Eldorado chargés d'or et de rêves. يعني خرجوا من l'Eldorado وهما محملين بالذهب والأحلام. Mais ils perdent vite leur richesse et doivent renoncer à s'acheter un royaume. فاش خداو دوك الفلوس هما قالوا صافي حنا غنشريو مملكة وغنديروا العالم ديالنا، مي ملي كنقولوا يشريو العالم ديالهم طبعا باش يديروا فيه داكشي اللي بغاو يديروا، يعني ما يغموض ما تكونش حرب ما تكونش مجاعة، لكن ملي مشات لهم لا ريشيس ديالهم ils ont renoncé à ce voyage à ce rêve. Au bord du Suriname, la rencontre avec un esclave noir dans un état pitoyable achève de leur enlever leur illusion. On l'a amputé la main droite et la jambe gauche. C'est à ce prix que vous mangez du sucre en Europe. Ce violent réquisitoire contre l'esclavage s'inscrit dans un vaste mouvement d'opinion qui dénonce cette pratique. Il faudra en France attendre 1848 pour que l'esclavage soit définitivement aboli. هنا غادي يتلاقاو مع واحد العبد أسود البشرة مقطوعين ليه يدو ورجليه من خلاف، يعني يد اليمنية ورجل اليسرية، هذاك عقاب ليه لأنه يعني قال لهم لو بخي الا بغيتي تاكل السكر هذا هو لو بخي ديالو في اون اوروب. وهنا كيضرب فولتير على ان فرنسا اون فرانس حتى ل 1848 عاد ما يبقاش شي حاجه سميتها ليسكلافاج. يعني هنا كيهضر على واحد لي مالور، واحد لو مال من لي مال دو موند اللي هو العبوديه، ليسكلافاج. Chapitre 20, Buenos Aires, mal physique, mal moral. Candide a chargé Kakombo de passer à Buenos Aires pour racheter Kinigon. يعني انه خلاها بوينس ايرس في الارجنتين، خلاها مجوجه بسميتو باش يمشي يشريها هي ولا فيي acheter Candide et la vieille, tandis qu'il se rend directement à Venise. Désespéré par le vol de cette dernière richesse, il décide de mener avec lui l'homme le plus malheureux de la province. Il choisit parmi une foule de prétendants le philosophe Martin. Tandis que le vaisseau vogue vers Bordeaux, les deux compagnons de voyage discutent 15 jours durant, du mal physique et du mal moral. Le combat naval qui s'achève par le naufrage du bateau pirate qui a volé tous les biens de Candide alimente leur débat. S'il punit les moralités du capitaine, il l'engloutit dans le même temps des centaines d'innocents. Ironie de sort, seul un mouton en réchappe. هنا كونديت كيتلاقى مع مارتان لو فيلوزوف، كيهضروا بوندون 15 جور على لي مالور مورال اي فيزيك اللي كيزون رونكونطري ولا اللي عرفوا. وهنا كيهضر ليه على لو باطو كيفاش مشاو ليه وكيفاش بقى ليه غير ان سول مونطون دو لا ريشيس اللي جاب من الدورادو. لو مال اي بارتو، الشر في كل مكان. Cruauté des hommes, injustice de la religion, désastre naturel, ignorance politique, incohérence politique. يعني ما كاينش تناغم، يعني الافكار ديال لي بوليتيسيان السياسيه ما كايناش انكوهيرونس، ما كاينش واحد الانسجام
شي تيشرق شي تيغرب. La question du mal en étroite relation avec la question de Dieu alimenté toute la réflexion philosophique du 18e siècle. يعني هما في 18e siècle اي réflexion du mal كتعارض لهم مع لو ديو. يعني بحال تيقولوا هما لو ديو يعني الله سبحانه وتعالى شنو الدور ديالو، واش هو المسؤول على هذا الشيء ولا واش تيحملوا المسؤوليه. ما عرفناش هما الاعتقاد ديالهم كيفاش داير هذيك الوقيته، ماشي ما عرفناش كيفاش داير، راه باين الاعتقاد ديالهم وافكار يعني تيعتبروا ان لا غوليجيون ماشي عادله. وربما هذا الشيء هو اللي خلى يعني بحال قلتوا البدايه ديال العلمانيه، ان الناس كيبداو يتخلصوا من الدين وكيبداو يديروا احكام اخرى اللي كتبان لهم هي اكثر عدلا من الدين ولا من اللي غتحبس لا كريوتي دي زوم، يعني الشر ديال لي زوم. لا كريوتي يعني ان بنادم كرويل ميشون شرير. هادشي اللي كيعتقد فولتير كما